Bîneran ev demê hewa baş bîtin. Em li êk ji wan mizgeftayî ne yên ku hatine destnîşankirin. Ji bo hindê harîkarî komek lê bihêne xirvekirin, bo hindê ev kelûpelên henê bihêne firêkirin ji layê cihetê peywendîdar ve bo xelkê me yê Rojava. Ev kelûpelên henê jî hemî pêtiviyên jiyana rojane ne. Wekî hin di wêneyê jî de dibînin di niha jî de hindek xêrxwazên dî, hindek kelûpelên dî yên pêtiviyên jiyana rojane înayne û ev kelûpelên henê dihêne hinartin bo gelê me yê Kurd li Rojava da ku bo zarok û gelê Kurd li Rojava biben. Mam eger zehmet nebîtim tinê çend ya giring e di niha de xelkê Duhokê jî wekî hemî parêzgehên diyên Herêma Kurdistanê harîkariyan bînin û xir vekin û eger pizarekê jî bîtin de ev harîkariye bigihine gelê Kurd li Rojava. Xwedê hendî xelkê harîkarî bikin her birayê me ne li wêrê. Em hêvîdarîn xelk hemî harîkarî bike çika ev şûle serê me ye hemî ya hatiye kevin da ji Enfalê û hêvî. Belê dest xweş bîtin. Êk ji karmendên ku bi komvekirina evan kelûpelan re dibin digel me de ye. Mamosta xelkê Duhokê çawa pêşwazî li van kempîna kiriye, çawa harîkariya tînin? Destpêkê spasiya hazirbûna hewe dikim. Rastî dezgehên ragihandinê rolekê gelekê baş hebû bo heku dibêjim berfirehkirina vê hewa komkirina van harîkariya bo Kurdên me, xişk û birayên me li Rojavayê Kurdistanê. Rastî xelkê Duhokê wek heku me amaje pê kirî pêşwext jî li çendîn roja me amaje pê kirî li dîf rasparda cenabê parêzgarê Duhokê berêz Doktor Elî û li dîf tewcîhat û raspardên Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Serokê Herêma Kurdistanê ke ev hewên komkirina harîkariya bo Kurdên me û xişk û birayên me Rojava bihête kirin. Parêzgeha Duhokê û Senterê qeza parêzgeha Duhokê heku dibêjin heweka berfireh ya rabûyî hej bingehên xirvekirina van harîkariya danandîne û her ji roja êkê ke roj pêşembê dest pê kiriye rojane bo demê pênc roja dê vekêşit rojane ji dehî spêde heta dehî şevê ev hewa dê vekêşitin bo demê pênc roja bi rastî xelkê Duhokê çi teqsirî nekiriye bi hemî texûçînê dixwe ve bi hejarê dixwe ve dewlemendê dixwe ve Afiretê dixwe ve, bi zarûyê dixwe ve her kesekê bihêtin û yê tên her kesekî çi heye û çi çi desta daye yê tînêtin, çi pê çi dibit yê tînêtin.